Psalam 37. Nemoj se žestiti gledajući nevaljale, nemoj zavidjeti onima koji čine bezakonje, jer se kao trava brzo kose i kao zeleno bilje venu. Uzdaj se u Gospoda i tvori dobro, živi na zemlji i hrani istinu. Tješi se Gospodom i učinit će ti što ti srce želi. Predaj Gospodu put svoj i uzdaj se u njega, on će učiniti. I izvest će kao vidjelo pravdu tvoju i pravicu tvoju kao sunce podnevno. Osloni se na Gospoda i čekaj ga. Nemoj se žestiti gledajući koga gdje napreduje na putu svojem, čovjeka koji radi što namisli. Utišaj gnjev i ostavi jarost. Nemoj se dražiti da zlo činiš, jer će se istrijebiti koji čine zlo, a koji čekaju Gospoda naslijedit će zemlju. Još malo pa neće biti bezbožnika. Pogledat ćeš na mjesto njegovo, a njega nema. A smjerni će naslijediti zemlju i naslađivat će se množinom mira. Zlo misli bezbožnik pravedniku i škrguće nanj zubima svojim. Ali mu se Gospod smije, jer vidi da se primiče dan njegov. Mač potežu bezbožnici, zapinju luk svoj da obore ubogoga i nište ga i pokolju one koji idu pravim putem. Mač će njihov udariti u njihovo srce i lukovi njihovi polomit će se. Bolje je malo u pravednika nego bogatstvo mnogih bezbožnika. Jer će se mišice bezbožnicima potrti, a pravednike utvrđuje Gospod. Zna Gospod dane bezazlenima i dio njihov traje do vijeka. Neće se postidjeti u zlo doba i u dane gladne bit će siti. A bezbožnici ginu i neprijatelji Gospodnji kao ljepota šumska prolaze, kao dim prolaze. Bezbožnik uzajma i ne vraća, a pravednik poklanja i daje. Jer koje on blagoslovi, oni naslijede zemlju, a koje on prokune, oni se istrijebe. Gospod utvrđuje korake svakoga čovjeka i mio mu je put njegov. Kad posrne da padne, neće pasti, jer ga Gospod drži za ruku. Bijah mlad i ostarijeh i ne vidjeh pravednika ostavljena, ni djece njegove da prose hljeba. Svaki dan poklanja i daje uzajam i na natražju je njegov blagoslov. Uklanjaj se od zla i čini dobro i živi do vijeka. Jer Gospod ljubi pravedni sud i ne ostavlja svetaca svojih. Uvijek se oni čuvaju i pleme će se bezbožničko istrijebiti. Pravednici će naslijediti zemlju i živjet će na njoj do vijeka. Usta pravednikova govore mudrost i jezik njegov kazuje istinu. Zakon je Boga njegova njemu, u srcu stopala se njegova ne spotiču. Bezbožnik vreba pravednika i traži da ga ubije, ali ga Gospod neće pustiti u ruke njegove, niti će dati da ga okrive kad se stanu suditi. Čekaj Gospoda i drži se puta njegova, i on će te postaviti da vladaš zemljom. Vidjet ćeš kako će se istrijebiti bezbožnici. Vidjeh bezbožnika strašna, koji se raširivaše kao granato drvo, ali prođe i evo nema ga. Tražim ga i me nahodim. Hrani čistotu i pazi pravdu, jer će u čovjeka mirna ostati natražje. A bezakonika će nestati sasvim, natražje će se bezbožničko zatrti. Od Gospoda je spasenje pravednicima, on je krijepost njihova u nevolji. Gospod će im pomoći i izbavit će ih od bezbožnika i sačuvat će ih jer se u njega uzdaju.